pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno mga tugang, maray na hapon po sa Saintoya, Gabos. Aldaw po kita ngunyanin. Ano na ngunyan? Miyerkules. Pizza 29 mga tugang kan bulan kan Oktubre. O di bueno, sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, na igwa po mga tugang nin importanteng pinaglalakaw sa aldaw na ini. Kita po muna ang mag-iba sa programa Welcome po, Bicol Target Afternoon Edition. Kaibahan ta dyan si Kuya Nems Flora, si Jerome Martinez sa IT, sa newsroom, si News Director Mar de la Cruz, katuwang dyan, and tulong mga kababaihan, si Cheryl Liron, si Jenny Balyaran, asin si Nicole Gloriano. Sa lawas po mga tugang ang Mega Force Patrol. Kaibahan si Chief Jimmy Nasalita, Kuya Jomar Bien, Kuya Al Armario. Kaibahan si Angel Mustaza, asin si Karen Ala. O di bueno mga tugang, nahiling ko sa post ni Mr. Kit Jimenez. Ining si Mr. Kit Jimenez mga tugang, sarong basketball player na kunday ako nasa salatabi mga tugang, dati siyang naging player kan San Miguel Birmen. Tapos ngunya dahil na ako masyado updated kung sa ina siyang sa ina siyang basketball team nakapalaog tabi mga tugang. Ano? Nabanggit ko ining basketball player ining si Kit Jimenez, iyon ay mga tugang, so nag-post. Kaya ba may saro pang lalaki tabi ko yan nag-post ni nakaubang plus dyan sa Green Lava sa Barangay Mesi, Munisipyo Candaraga Albay, kan Uminaging Aldaw. Diba? Ining grupo ninda Jimenez, partikular na itong grupo na Viton Uson mga tugang, hinuron ini kan LGU Tabaco na mag-exhibition game. Nagpuo na so Mayor's Cup dyan sa Tabaco City. Inuro na mag-exhibition game sa Tabaco. Tapos kinaumagahan, yun na siguro ito so nagralakaw-lakaw man tabi Kuya Neme. Tapos napashare sinda dyan sa nag-ATV dyan, napahapit dyan sa Green Lava sa Barangay Miisi, Candaraga. Dumaan ang mga tugang nagpicture na nakauba. Di ba? Pakapicture na nakauba, ubang plus, ipinost sa social media ni Mr. Kit Jimenez. Dumaan na nagkaigwa mga tugang nin negatibong reaksyon ang publiko, lalong-lalo na sa mga taga-Daraga Albay, nabastusan mga tugang sa mga taga-Daraga. And in fact, magin ang alkalde kan munisipyo, si Mayor Vic Perete, dahil nagustuhan itong naging aksyon kan nasabi ng grupo. Ang sabi kan alkalde, indecent and disrespectful ito mga tugang. Dahil pwedeng pangarugan kan ibang mga nagbibisita dyan sa sikat na pasyaran sa Daraga. Diba? Dahil pwede itong pangarugan. Kaya dahil kung ay papalampason, tabi mga tugang. Magin susangguni ang bayan kan Daraga, nagpasar nin resolusyon si Konsal Atty. Ayan Makasinan. Sarong resolusyon mga tugang na minakondinar duman sa nasabi ng mga aksyon na ito kan grupo ni Jimenez. Inaprobaran kan mayorya kan sanggunang bayan itong nasabi ng resolusyon na minakondinar sa gibo-gibo kaining grupo ni Jimenez. Diba? Tapos nag-request pa nga sa ibang mga konsyal na gibuhon ngayang house resolution,
gibuhon niyang sponsor gabos na members kan sangguni ang bayan. Di ba? Sarong pagpapahiling mga tugang nin, kumbaga talagang habo kan mga opisyalis dyan sa Daragalbay, ketong siring ketong litrato. Di ba? Nabastos sa mga taga Daragalbay. So, nahiling ko niya na hapon mga tugang, si Kit Jimenez, nagbisita na Kuya Neme sa opisina ni Mayor Vic Perete. Posible, siyempre, maaga dito ng sorry, maaga dito ng tawad, di ba? Duman sa mali na nagibo ninda, na rin nagustuhan kan mga taga-daraga. Kaya, maging, ano ini mga tugang, leksyon sa satuya, ano? Sabi nga ni Ibaga, kung gusto mo Kuya Neme magdayo sa ibang lugar, pag-adalan mo man sa mga gawi-gawi, sa kultura, duman sa lugar na dudumanan mo, para maski pa paano, maka-adaptar ka, tapos dahil ka makabalga, ikong ano man na leye, o kaya dahil mo mabalga sa mga pagtubod sa kultura duman sa lugar na ito. Sa madaling sabi, dahil ka makakulog kibuot, duman sa papasyaran mong lugar. Diba? Basic rule, mga tuga, pag kita nagbibisita sa sarong lugar, ano, so siguraduhon ta na marayan gibo-gibo ang gawi-gawi ta, dahil ka tanin mabalgar duman sa lugar na ito mga tugang. So magserbi lang na pagirumdom, yan na nangyari dyan sa Green Lava sa Barangay Misi Daragalbay. Ta maski sa man bagang lugar mga tugang, ano, natural sa tuya na hospitable, piga-acceptar tanin matanos, pigirespeto ta ang mga bisita. Kaya bako man siguro maraot na maka-receive man kita nin kaparehong respeto hali sa mga nagbibisita digdi sa satuya. 'Di ba? Talaging maray man kita sa inda. So maging bilang bisita, maging marhay ka man sa host o kaya duman sa pigdadagusan mo. Diba? So, waging leksyon. Bako lang duman sa grupo ng Diamonds, kundi sa lambang saro sa tuya mga tugang, na kita pag nagdadayo ng mga lugar, diba? Maging pasiguro man kita. Pag-adalan ta itong mga gawi-gawi, kultura sa sarong lugar. Diba? Para dahil kita makabalgar, maringan ita, dahil pinagpersona ng grata mga tugang, kan lokal na gobyerno budak kan sangguni ang bayan, tapag na persona ng grata ka, dahil ka na makatungtong di sa kwan, dahil ka na makabalik makalaog sa daraga, di ba? Kaya maray nga ni mga tugang ta, dahil pig persona ng grata, kundi public censure ang apod mga tugang, sabi ni Consul Attorney Makasinag, di ba? Nga sarong ang public censure gari sarong statement mo man na habo mo duman sa ginibo kan sarong tao, pinagkukondenar mo itong salanggibo kan sarong tao. Kaya at least leksyon lang tabi mga tugang, pagirondom lang sa tuya na maging marhay kita, pag-adalan ta kung kita nagdadayo sa ibang mga lugar para day kita nin nababalgar o day kita nakakakulog nin buot sa mga residente. Jimmy Nasalita on the spot report. Bueno na sa linya ang samuyang Chief Reporter, Chief Jim, maray na hapon, kumusta? Yes, Joshua, maray na hapon sa mga barantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, ngunya na aldaw, kaso bagong udto, binandera na, kan halangkaw na komandansya, digdi sa Albay, kan Philippine National Police, an heightened alert. An heightened alert, may kinaraman na ini sa obserbasyon sa nagdadangadang na undas, Nobyembre 1 asin Nobyembre 2. Atab na ipinagbandera ini, pasado sa pakipaguro niya to kay Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Art Tagtag Jr. Nangani na ma-deploy na kan mga nasa ipatura, mga chief of police an sa indang mga tauhan makapag-installer na kan mga motorist assistance center sa mga lugar pasiring sa mga sementeryo
na serto sigurado dadagsaon ni na mga tao na naman ini dahilan sa medyo ruhalawig bagangunyan an bakasyon dahilan ta Biyernes gabi dahil nakitrabaho Sabado iyon na undas. Then November 2 1 to 3. So yan ang informasyon na nakalap niya tungo niyan sa Albay PPO. Ang mga pulis intact, bawal na ang mag-leave, on call, in kaso igwanin na mga rimalaso sa daiman and ready na ang mga pulis para sa obserbasyon sa nagdadangadang na Todos Los Santos, November 1 and 2. October 29 ngunyan, and matatapos ang deklarasyon kan heightened alert sa November 3 pagkatapos kan undas tabi Joshua. So yan tabi yan sa to yung mga dagdag na informasyon. May kinaraman sa nagdadangadang na naman na pagkakabalahan ka na mga tao ang pagpasyar sa mga yumao na mga mahal sa buhay na yaon sa mga sementeryo. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, Chief Jim. Jimmy Nasalita, on the spot report. Salamat, Chief Jim. So, bueno, naka-heightened alert na mga tugang ang mga kapulisan. In fact, nga ni Kuya Nems, ako, napaagi ako kasi sa Aldaw sa, Daraga Public Cemetery, dyan sa barangay Binitayan, sa Daraga Albay. And, actually, kasi sa Aldaw pa, nakalatag naman sa mga paratinda, Kuya Nems, nin kandila, nin burak, di ba? And may nahiling naman ako pasaro-saro na mga nagbibirisita sa mga kampusan to. Pag-iiwasan man siyempre. Kasi siyempre pag mismong aldaw na, surusuan na yan. Di ba? So iba, sabi kan iba, napasyar na ngaya kami, magtaga puon-puon ng maglurolimpya. Takon makabalik man at pitsa 1, pitsa 2, mismong aldaw ka na undas, di at least malinig na Kuya Neme ang puntod kan na mayapa na mahal sa buhay. Di ba? Kaya, pasiguro kita mga tugang siyempre pag undas, ang mga tao, pasiriring sa kampusan to. Pasiguruhon taan mga harong. Diba? Mas maray kung igwa manggaray pirmi ki walat na bantay kan harong o kung daiman pasiguro hunanggad mga kandado buda ilaw man gidaray tabi Kuya Neme. Pag-iiwasan mga tugang mga daing kuro karigos na mga mapagsamantala. Baka natitiktikan ka mo na mamanmanan sa harong nindo na utong yan nag-arali na ngayao. Tapos, habang wara ka mo, tayaon sa kampusan to, nilaog na palan so harong nindo, kan mga mahabas. Diba? Kaya, pasiguro kita sa yung mga propriedad, pag nagharali mga tugang pasiring sa kampusan to, yun man talaga baka kita, di ba? Pag araw ka ining pizza, pasiriring kita sa kampusan to. Pero ngunyan nga ni Kuya Neme, sa pirang taon tama na pag-cover kan mga undas, kulang naman ang kulang naman ang nareparo niya to na nagpapaaraga dati baga kaya Kuya Neme. Maski kami kayo, nagpapaaraga kami sa kampusan to. Diba? Nagpapaaraga, dumana nagbuburok taknin mga turutulda, dumana pamaranggi, diretso paaraga na sa kampusan tungon yan. Pag alas 10, alas 11 matanga, halos purwas ng tao mga tugang sa mga kampusan to. Bako naman kita tuod katong so, nagpapaaraga talaga siyempre, ngunyan baga, bawal na an happy-happy.
sa kampusan to pag undas. Dati ka ito, yao nagiirinuman, di ba? Kaya pag matanga na, pag madaling araw na, dumana nagparastidyo, iba? Nagpasururuhay sa kampusan to. Kaya iyo ang piga-arabangan ka ito. O ngunyan, tabawal na baga magdara nin alak. Bawal magdara yung mga makukusog na mga speaker sa kampusan to. Bawalan mga matatarom. Ang kinamarayan man ko ini, mita atab man ang preparasyon kan mga otoridad ta. Ang mga pulis talaga nakataltag iyan sa mga kampusan to. Diyan sa Daraga, so inagihan ko sa public cemetery, kasuudma ko yan may naka-standby ng Bureau of Fire Protection, may naka-standby na ambulansya, may mga uniform personnel. Diba? Pinagdili ka yan ang mga paribok sa kampusan to, pagundas. Pararibok niya kamuta, magkagiri mo tangaya iyan. Maray na hapon kay Sir Jeril Aranya, Sir JJB, good PM po. Naramduman ko naman, so daay pa sikat laos. Long hair kan pagpaupaw, head big na. Happy listening kay Bayaw Alan Mangampo Liave. Shot lamang kisarong Miguelito. Drink moderately sana Sir Jerry. Masiram suhanda ni Sir Jerry ko enems ka nagpista digdi sa Legazpi. Apit ka po, may tada padigding San Mig. God bless all over the world. Pero kuan, tabi Kuya Jerry, gari pasmo na kita. Sa panahon ngunyan kay puan maging healthy. Dakol kitang kay puan asikasuhon ngunyan na panahon kan undas. Ingat lang dyan sa mga taga Gugon, Legazpi City, sa residensya ni Sir Jeril Aranya. Bueno mga tugang, pasyaranta ang mga impormasyon pasiring sa Premier Distrito kan Albay. Joe Marviel on the spot report. Sir Jomar, maray na hapon. Thank you very much, Joshua. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nagkapira na naman ang mga negosyo digdi sa Premier Distrito kan Albay ang pinasyaran kasubago kan SSS Tobacco Office. Ani na pagirumdumon kan sa indang mga obligasyon sa indang mga empleyado, may kinaraman sa mga kontribusyon kan empleyado sa SSS. Sa ginibong operasyon kasubago sa paagi kang run after contribution evader, so raise, ang pinasyaran kan SSS Tobacco Office iyuan Banwaan kan Santo Domingo. Siya pa ng mga negosyo sa Banwaan kan Santo Domingo ang sa indang binisita, sarong hardware, duwang restaurant cafe, duwang resort, sarong meat shop, sarong animal bite center, sarong maternity clinic at sarong retail store. Digdi sa siyam na initabi Joshua, ang pito digdi, so dai pa lamang ipigrehistroan sa indang mga empleyado. Kumbaga warang ka-record sa SSS. Samantalang saro, non-remittance, naka-record naman ko ta, pero dahil man nagbayad kan obligasyon ninda sa SSS para sa mga empleyado. Samantalang saro, dati na ining pinasyaran, winarninga na kan mga nakalihis na bulan, nagtuga na sindama pasiring sa opisina kang SSS Tobacco para ayuson sugabos na mga problema duman. Pero dahil manggiraray nagbutwa, kaya binalikan for the second and last time. Kung dahil pa siya mag-comply, pwedeng legal office na kang SSS an sa iyang bibisitahon bako na sumismong sa opisina lang o branch digdi sa siyudad kan Tabaco. Sa kabilugan kan operasyon bali nagluluwas na iyon na inang ika-unsing race operation kang Tabaco SSS Office ngunya na 2025 kung saan minaabot sa total na mga 91 na mga employers ang nabisita puong kang Enero. Ang mga empleyado
na apektado o mabinipisyo sa ginibong operasyon pong kang Enero, ngunya na taon, uminabot na sa 331, samantalang sa kagabusan na operasyon na iningunya sa ng 2025, nakakolekta ang SSS nin 1.8 million na contribution. Sinabi ni Madam Susana Malubag, ang pamayukang SSS Tobacco Office, na ang saindang paglibot dahil sa Banwaan kan Santo Domingo patunay na bako sa nasida nakakonsentrar sa syudad kan Tabaco kundi maging sa gabos na mga banwaan na nasa sakupan kan sa iyang opisina na iyuan bilog na Premier Distrito Canalbay. Yan tabi Joshua, ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGV. Salamat, Kuya Jomar. Jomar Bien on the spot report. Adi, tuloy-tuloy pala mga tugang ang operasyon kan Social Security System o SSS ining pagkondukta nin race, run, after contribution evader. Sarong programa kay ini mga tugang kan SSS na sa mga business establishment na may mga pagkukulang, violasyon, halimbawa, dahil nagpaparehistro sa SSS, sa mga depig paparehistro sa mga empleyado, o kaya dahil nagbabayad ni na contribution, o kaya malayta sa ibang kaso, pigubawasan sa empleyado, pero dahil man tigir-remit sa SSS, so naiilawan iyan mga tugang kan SSS, at least protection man iyan sa mga employees niya to, sa mga empleyado, di ba, na masiguro na igwasindanin na hulog mga tugang kontribusyon sa SSS. So tuloy-tuloy, ayos man, at least nalalapag. So mga may mga kaipuan isettle. O di, commercial muna kita Kuya Nems, Bueno, mga tugang, sa pangarap po giraray ni Sir P. Fernandez, kita ang magkairo-iriba sa programa ngunya na pagkahapon. Pag-iristoryahan tataod-taod na iba pang mga bagay-bagay digdi sa tuyang palibot. So, Divine Word College of Legazpi, tabi Kuya Nems, nag-kondusir ni na survey. Ano nito mga tugang gri-arog kan SWS survey. Agwa naman kita kay digdi dyan sa Divine Word College of Legazpi. And manalain ng mga resulta kan survey na nagbutwa tabi mga tugang. So pagurulayan tayo pagbalik ta. An oras alas 4:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tonic Bank, pamasko loan. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank loan, pamasko loan. Sa Shoppers Tonic loan, pamasko loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot. Walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design.
mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Aeroprint sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Bueno mga tugang, balik po kita sa satuyang programa Bicol Target Afternoon Edition Tabi. Mga tugang, kumusta po ang gabos? Pwede ka mang magpaabot din sa indong mga mensahe sa satuyang official Facebook page. Nakalive po ang programa sa DCGB News Online. Marina hapon kay Sir King Reginaldo dyan mga tugang sa Bangkiruhan, Legazpi City. Yan sa kuyang tiyaon Michelle de la Punta Tesorero. Marina hapon tabi sa gabos na mga nakatutok ko niyan sa Facebook live niya to, asin sa mga nagdadangog sa saindang mga radyo 729 kHz mga tugang sa saindong pihitan. Condolences mga tugang sa nabayaan na pamilya kan saro Kuya Nemi sa mga pag-iririba niya to sa hanap buhay. Si Jo Yanto. Dakula kong nahiling sa social media mga tugang ni na pagpapaabot ni na condolences sa nabayaan na pamilya kay ni Kuya Jo Yanto. Nailing ko pa sa ni Kuya Nems Kasubanggi sa sa Daraga. Kundi dito talaga masabi an dalagan kan an dalagan kan buhay, di ba? Nabawasan na naman an mga pag-iriba niya to sa industriya kan media mga tugang so di condolence na lang tabi sa pamilya ni Jo Yanto and sa mga barkada and sigabus na mga nakakamit bid kay Bossing Jo na nag-post nga ni si Attorney Ayan Makasinag. Sana nga may beer nga dyan sa langit. Di condolences na lang tabi mga tuga sa pamilya. Anyway mga tugang, dyan po sa Daraga, aprobado na po mga tugang kan Sangguniang Bayan ang ordinansa na anti-epal ordinance, Kuya Nems. Sa paagi kan ordinansang ini, ipagbabawal na tabi mga tugang ang pagbugtak nin pangaran o kaya maski kolor nin politiko sa mga edipisyo, infrastruktura, asin iba pang mga propiedades na pagsadiri o kaya ginastosan kan gobyerno. Diba? Saro-saro paggurunan niya ni ang mga barangay hall, Kuya Nems. So mga barangay na napinturahan kumbaga color na associated sa mga politiko, i-repaint tabi ito mga tugang.
Di ba? Ang gagamito na kolor sa gabos ng mga propriedad pag sa diri kan gobyerno dyan sa Daraga, neutral color na sa natabi, Kuya Nems. Kulay puti o kaya naman gray, kaya naman kayumanggi ang kulay. Di ba? Taan na mayor na rason, kamautan kan nag-propose kan ordinansa ngayon, si Councilor Attorney Ayan Makasinag, wala nang puro politika, Kuya Nems. Buda, mas makakatipid da tabi mga tugang sa parte kan gobyerno, day na magpapara paburbago nin kolor, katapos nin pirang taon, magkaigwa o may mailihir na bagong mayor, baralyohan naman ki kolor, baralyohan naman ki pangaran na ibubugtak sa mga propriedad kan gobyerno. Tapos ang gagamito na pondo, sa pondo kan lokal na gobyerno, ipagbabawal na po dayan mga tugang. Gabos na neutral color. Buda ura na nin mga pangaran, Kuya Nems, sa mga propriedad, pag sa diri kan pinagagastusan kan gobyerno. Dahil naging madali, Kuya Nems. So, proseso kan pag-aproba kan na sabing ordinansa. Kasod naghiling kita mga tugang kan regular na sesyon, for approval na sa third reading, so ordinansa. Kundi may nagbutwa pang mga concerns, ang sabi ni SK Federation President Sofia Baldo, may concern sa mga barangay officials sa inyo makuakan pamparepaint sa barangay hall. Mga tugang, yun so sentimiento kan mga kapitan, kan mga barangay officials. Ang sabi ni Atty. Makasinag, may napaguro na ngayang win-win solution dyan. Tawanin palugit, Kuya Nems, na 2 taon. 2 taon tabi mga tugang para mag-repaint kan mga barangay hall o iba pang mga propriedad kan napagsadiri kan gobyerno. 2 taon an ipigtaong ipigtaong palugit para baraguhon asin gibuhon na sanang neutral an color kan mga government property dyan mga tugang sa Daraga Albay. Nagkaigwa ng Division of the House pangani, nagburtuhan kung aprobahan o dai ang nasabing ordinansa. Sa botong 5 yes and 4 no, Kuya Nems, naprobaran man giraray itong anti-EPAL ordinance dyan sa Daraga. 10 mga tugang, so nag-atendir na mga konsyal plus sa presiding officer. Nudi, mapansanin do, 5 yes, 4 no, di siyam sana. Susaro kaya, nagluwas, na taon nagluwas ka nagkaigwanin burotohan. Dahil siya nakaboto, kaya 5 yes and 4 no, aprobado. So, yan anti-EPAL ordinance na yan, tabi mga tugang. Ang mayor na katuyuhan da tabi, susug sa proponent, si Atty. Ayan Makasinag, kumaga, makatipid-tipid na sa partikan gobyerno, tayo magparagarastos, sa raro, sana ang kolor. Magbago man kay mga elected official, dahil na magpara-repaint kan mga government properties. Wala dahil na kita kimahiling na mga pangaranin politiko, Kuya Nems, sa mga propriedad na pagsadiri kan gobyerno. Di, ang sunod ka na proseso mga tugang, dahil man tulos yan for implementation na kung aprobado na kansang ang bayan. Diba? Ito siyempre, maagi man yan sa alkalde, signature kan alkalde. Tapos, parte kan proseso mga tugang, i-review kan sanggunian panlalawigan. Kung wala nin mahiling na problema ang sanggunian panlalawigan and kumbaga sertipikaran na pwede nang ipautob itong ordinansa, ibabalik yan mga tugang dyan sa Daraga Albay, diba? For implementation na. Pero dahil man basta-bastang i-implement. Siyempre may
15 days pang publication. Kaya po maipaisi sa publiko na may bagong ordinansa. Yan ang proseso tabi mga tugang. Pero sa mga barangay officials, they tulos mag-hadit kung paano makadisponer ng pamparipaint. Sabi nga kan iba duman, na problema nga kan pagpa-repaint. Nakadisponer nga na ki pampapintor ang bago kan barangay hall, kung ano ang kolor mo niyan, na nakapintora dyan. Day, problema lagod kan pagdisponer naman ng pagpa-repaint. Na day ka na magpapuro bago din kolor. Sabi ko yan, di ba? Hindi ko yun sana. Diskarte sana kan mga barangay officials. 2 years ang ipigtaong palugit para makapagpa-repaint tabi. Halimbawa, kan mga barangay hall. 2 years. Medyo sabi niya ito, medyo halawig naman ngaya. And 2 years at least. Palugit mga tugang, dahil masyadong masakitan ang pagdisponer ng bagong pintura gamit na ang neutral color. Tabi mga tugang. So, yan ang ordinansang bago na naprobahan kasudma sa regular session kan Sanggunang Bayan kan Daraga. Medyo mainit pa nga ni diskusyon kan ibang mga konsehal, mga tugang kan magkaigwanin, burutuhan, may mga nangyaring padarangugan. May nangyaring mga statement, counter statement, mga padarangugan, Kuya Nens. So yan po mga tugang ang anti-EPAL ordinance. Kung ma-realizer na yan, bawal na dahang EPAL dyan sa Daraga. Istingon taman Kuya Nems na paghiling-hilingon ang mga government properties na wara nin kolor nin politiko and wara nin pangaran nin politiko. Kundi ako nasa sala, arog man kayan mga tugang ang pasistema sa ini, duman kay Mayor Vico Soto sa lungsod ng Pasig. Ang mga ipigpapanaw duman kan lokal na gobyerno, ang nakabugtak sa nas, City Government of Pasig, wala nin pangaran ng mga elected official, wala nin pandok ng mga elected official, Istingon taman, digdi sa, digdi sa Daraga. O ba ng mga tugang, sa pang pag-uron-uron ng tangon niya na hapon, sabi ko nga na, pinag-presentar na kan Divine Word College of Legazpi sa publiko, so resulta ka itong Divine Word College of Legazpi poll survey mga tugang, gari man sa SWS, diba? Nagkondukta sinda mga tugang nin survey digdi mga tugang sa Legazpi City. Sanggatos katawo an hinapot tabi mga tugang kan mga survey personnel kan Divine Word College of Legazpi poll. Diba? Ining survey na ini in-award digdi sa Divine Word College of Legazpi kan sarong university duman mga tugang sa Bohol na funded mga tugang kang USAID. Di ba? Tapos na pili ang Divine Word College of Legazpi na magkaigwanin poll o kaya survey funded kan USAID mga tugang di nagapot sinda ng mga residente digdi sa Legazpi City kan mga concerns issues digdi sa sa syudad. Hinapot nga duman 70 barangays ngaya kita nakulon ang residente kan Legazpi nata ngaya paano ngaya nag-come up na sanggatos itong naging respondents kan survey. Sabi ka nagpaliwanag mga tugang, imagine nga nindo ang cake para nga masabi ta kung masiram o bako ang cake
Dito man kikaonin buong bilog ang cake. Minapukit kita ng diit na slice duman sa sarong cake. Kakaunon ta, masabi ta na kung masiram uday ang cake. Nag-agi ngaya sa weights, sa sa sampling, mga tugang, itong 100 sanggatos na individual na nagsimbag duman sa survey sa kahaputan kan mga survey personnel kan Divine Word College of Legazpi. Kaya masasabi na accurate, mga tugang, ang resulta. Diba? Gari man sana sa SWS, mga tugang, na nag-survey. Tapos, ang pinag-survey ninda sa mga nangyayari digdi sa komunidad ta. Diba? And may tigtaw sindang mga rating, percent. Diba? Tabi, mga tugang. So, at least, kung sabi nga ni kang nag-attender ka sa public presentation, kung ako nga taga LGU Legazpi, pasalamat nga ako, maswerte nga ako, taigwan na ako ng datos na pwedeng mapagbasihan kung ano sa mga bagay and concern sa publiko, sa komunidad digi sa Legazpi City, igwanin mapagbabasihan sa pag-create, paggibo mga tugang ng mga proyekto, kaya programa na tutumbukon and susolusyonan sa mga concerns kan komunidad. Diba? Sabi digdi mga tugang, number of government employees in Legazpi City who are quick in service delivery. Ang hapot, base sa iyong obserbasyon sa mga empleyado sa gobyerno dito sa Legazpi, ilan nga sa kanila ang may mga sumusunod na katangian? Masasabi mo ba na marami sa kanila, ilan sa kanila, kaunti sa kanila, o wala sa kanila? Ang number 1, mabilis magserbisyo. 22% mga tugang kan respondents nagsabi na most of them mga tugang o kan mga empleyado sa Legazpi City, 22% ang nagsabi na marikas magserbisyo. Diba? Tapos, 45% ang nagsabi na some of them ngaya marikas magserbisyo. 26% ang nagsabi na few of them. Tapos, 3% ang nagsabi na none of them. So iba pa, sabi digdi, number of government employees in Legazpi who are wasting official time. Nagsasayang nin oras. 30% ang nagsabi na most of them. Kadaklan dahil sa hinda, nagsasayang nin oras sa trabaho. 30% Kuya Nems. 25% ang nagsabi na some of them. 22% ang nagsabi na few of them. And none of them, nagsabi man kayan mga tugang, 15%. Kadakul pa, mga tugang na pinag-survey, halimbawa, performance of the Legazpi City government in providing health services. Satisfied, 62%. Undecided, 23%. Dissatisfied, o dai mga tugang satisfied sa kumbaga performance rating kan Legazpi City in providing health services, igwa man kinagsabi na 15%. So, igwa mga tugang rating an Legazpi City government na plus 47% in providing health services. Next, performance rating of Legazpi City government in promoting tourism. 57% ang satisfied, 26% ang undecided, and 16% ang dissatisfied. Uni, Kuya Nems, ang medyo, nakuaman sa atensyon ko. Takasubagong aga, pinagdidiskuter sa programa ni BPN sa Anhapot. So, traffic, tigdi sa Legazpi City. Mga tugang, so traffic, tigdi sa Legazpi City. Negative, Kuya Nems? So, grado ka na.
Negative sa nagbutwa na grado kan Legazpi sa traffic management. Sabi di mga tugang, resulta ni mga tugang kan survey ha, kan Divine Word College of Legazpi poll. 3 bulan kinandusir mga tugang ang survey. Performance rating of the Legazpi City Government in traffic management. Satisfied, 24%. Undecided, 22%. Dissatisfied, o sa mga daay satisfied, mga tugang, 52%. In total, mga tugang, ang gradong nakuha kan Legazpi sa traffic management, susog duman sa resulta kan survey, negative 28. Ba't ipinag-urunan pa sana? So, traffic problem digdi sa Legazpi City? Iyan lang mga tugang. So, nagkakapira. Sa resulta kan nangyaring survey. Pero sa ibang mga services, mga tugang kan lokal na gobyerno kan Legazpi, puro man positive ang nakuang mga score. Halimbawa sa disaster response, ang nakuang score positive 38, plus 38 ang nakuang score. Sa garbage collection, positive 35% Quenems ang nakuang score kan Legazpi City. Ibig sabihin, satisfied ang kadaklan kan mga Legazpi City sa garbage collection digdi sa Legazpi City. Promoting agriculture, positive 21. Promoting investment, positive 10. Protecting the environment, positive 3. Ang medyo naula sa natabi ko NEMS, assistance for minor offenders, negative 18. Traffic management, negative 28. And reducing graft and corruption, negative 45. So yan lang mga tugang. At abangan nito sa mga report ko, sa mga programa digdi sa DCGB, sa iba pang resulta kan nangyaring survey na iyan mga tugang digdi sa Legazpi City na pinagkondusir kan Divine Word College of Legazpi. So bueno, napawala ba sa istorya takwe na eksakto alas 5 na pala ng hapon. Bueno mga tugang, ini po ang programang Bicol Target. Sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, ako ang sa indong nakaibahan sa programang ngayon na pagkahapon. Ako po, si Josh Fabino. Dahil mo na magali, barit alas 5 masunod na, kita po girarayan mag-iniba-ibahan.